Sorry peuhmah e, ken worship om mah san na tu phiuphiau in hong ngakngak e maw. Bukkhuh tek dan hi ve maw. Kiza theuhtheuh bek ei vekpi in. Kei zong ni nih ni thum sung cisa in a maw. Baih kei mah ei cisat bel. Ka suah ka khan nih vei ka cisatna hi lo dia. Cisa nei ngei lo maw. Ina tua pen cisa, cisa vitvit ina. Siapa kiang ka ci a sa dan hi ve ka khua dam lua ci kei ina. Puanza bang ngen phapha zawzen Sian Kim in. Na gei ang lum nawn kei ning ei kici ina Sian Kim kiang pan taikhia in kei khan dang a kei guak lum in. Khua dam lua he maw tawlpi khat khua sika thuak kei ci uang. En tua teng pen. Kei zong dam ta mate i vekpi a tun a dam lo tampi tak zong za lai hang mate kei bang thu ka nget ciang a min a ka ban lawh khak lo hang ina thungetna phawk tangtang hang cih maw. In a min i phawk khakte hi zong i phawk khak lohte zong thungetna i phawk den ding. Tua ciang mi zong sang khak kei mate state dang khawng kikhopna zong khak kik cih khawng zong za hang ina ei pen Pasian hehpihna tawh tuni ciang dong i dam lo, a dam lo tampi i om hang. Inn kim phial a dam lo ngeingai sam na ve hang ina mate zato tunga a gim lua om lo hi ciang tua mahmah zong Topa tunga lungdam koh phapha ding cih ka lungsim sunga hong suak hi ci hong behlap nuam ing. Hampha ing ei. Phot zawzen dena Sia Cincin in lungdam kohna tam gen lo ding ci ei ciang. Kum thak ei ciang. Lungdam kohna la hi. Ina tua khit ciang ina siapa na nunga i bang tu kuma cih mate dena gen, Tangmangpu tawh zong a kiciam bang lanlan kei ung in na kiho leng zong tua zan kituak ding hiam. Kibang pian maw, kizawi tawn mahmah ung cih. Ina piakkhiat kum ahih mah bang ina piakkhiat kum le kipiakkhiatna cih, tua a min vawh nin la thu tuamtuam pawlkhat gen masa phot zawzen ning ina. A masa pen ina, thupi het lo napi ina khangno hun ahih man ina khangno tampi tak ina i zuih theih khak leh ci ni maw, siapa nuntakna themkhat le kei nuntakna themkhat, ka khangno nuntaknate uh, hih tengah khangnoten zong mate i zuih theih leh hun om lai-in maw, dena tangmungpi cih dan man hun om lai-in ah Pasian thupha i san theih ding, leitungah tawmvei nuntak sungin ah i thupha san theih nading pen lampi i zon ding ci ni ei. Ina a ko a pen hoih pen hi hi lo maw, ko a manpha pen hi hi lo ina tua dan i gen tak ciangin ah kiphatsakna hi lo ina Pasian in hong ompih takpi ahihna i lungsim takpi tawh i kipiakkhiat nak leh, banga i sep takpi nak leh hong mu den, i hihna khempeuh ah mate, hong mu den Pasian in ah, na ciamteh lua mate, tua a gah pen a kilo ahihna themkhat gen nuam ing. A masa in ah siapa thu themkhat gen leng, pawlkhat in bel lamdang sa khan uh cin ah. Siapa pen amah lai thei ci ni. A unau sung ua zong amau pen, khualam ah zong a thei zong tampi om nu cin ah, amau pen lai, ka teekpan zong lai deihsak maw. Tua mah bangin ah lai zong, sin toto hi napi in ahi zongin ah amah le U Mung pen a tomin gen lehang, sang a lungkim zah uh kah kha lo maw. Siapa bang pen GTI a man tak cianga, engineering ci-in ah civil engineering maw. Hih Kawlgam a engineer i cihcihte, tuate lei lamte, inn lamte, tua cianga, sensang ci se ni maw. Tua engineer a ngah hi napi in ah tua pen sang a zop nadinga innkuan unau kicing uh ahih cianga baih lo maw, engineering kah ding pen baih het lo, kum khat ah a teng banga bei ding ahih cianga kah ngam lo. Tua khit ciangin ah tua sungin ah nu le pa sanggamte ngaihsutna in ah, ama gen theih zel dan mah a mate Zangkong ah mi khut nuai ah sem GTI man ahih cianga tua tawh sang zom lo in ah tua banga sem in i nu le pa sanggamte en in ah haksapi a nungta to ci ni e. In ah tua panin ah Korea pai tak ciangin ah zong a lungsim sung bel sang a kah nopna suak mahmah in te ama gen dan in ah mi tawh sui, i taw khong sui uh ci maw, a gen ciang, tua khit ciangin ah hong ko ngiat uh ci maw, amau pau a lai ka sin tak ciangin ah hong ko cih khong gen tak ciangin ah inn lamah om hi leng tua ciang hi lo ding cih bel tampi tak a feeling ah om ding. Tua banah nasem, tua banga hanciam to, haksapi mate mi nenniamna ci ni hi. Tun hi tengah zong nu le paten, i taten, khangnoten i theihpih khak loh hang i nu le paten tua dan ma haksatna thuakna tam mahmah ding uh mate. Nu le paten ah, a genkhiat ngam lo le i genkhiat ngam lo ci ni maw? Tua dan tampi a tuak om kha ding hi hang cih zong pulak nuam hang. Tua ciangin ah tua panin ah US a pai lai un a gen bang hi leh, aman zong hun zatna gen ngei maw? Tuipi tunga pai laitak un ahi dan a tui hual ahih ciangah amau, ci mai leng dailen buki tungah khuazing sungah cin kitu thei lo ahih ciangah lupsa pai in kihual den ung ci e maw? In tembaw kham, ye lai mu maw? In tui kham, tui kham in ah tua dan in ah ka om uh cih khawng a gen uh pen haksa sa mahmah ding. Tua khit ciang mi nenniamna thuak mate, an kham lo ahi zongin US a tuntung zong pen Pasian hehpihna zong ci ni inla, aman a lawmte a dingin ah, bang ei a, hih lamten a sai lam cih maw, ei a tamzaw in bel thei kha lo maw? US pen direct a lut in ah, lut thei in ah, ei pen a tamzaw pen Malaysia, India pan pai ciangin theihpih kha lo ci ni. Tua dan a sai lamte pen, siapan aman lai paina thei zaw deuh ahih ciangah a lawmte a ding bawlsak. Bawlsak in a lawmte ong hi se ahi ve. Amah kia. Aman mi a ding bawlsak in a bawlsakte ong in ah, aman, amah a kiat tak ciangah aman mi cial in ah cih dan mate. Sini le cial maw? Amah le kan cihnopna, ze-etna mate, mi tungah kipiakkhiatna ka gen nop luatna hi maw? In ah tua a lawmte a dinga aman hoihtak bawlsak in a lawmpa bangin thu ngen lo nai ve, na thunget lawmte thum tawh pai ci maw? Na thunget loh mana a kia nai ve ci ci. Aman lai bawlsak in ah, a lai bawlsakte in amah pen na thunget loh mana kia hi teh ci. Ci leng ei bang hi leng kikhasia mahmah ding mate, i feeling khat ah. In ah, nop het lo ding. Tua khit ciangin ah mi in ah sushi sem cih khawng tua hun lai khawng a pen, ci mai le hang siang gen mahmah le inn nasem dan a kingaihsun maw, ei mite in ah. In kei tun ciangciang khawng zong tua dan tampi kiza lai maw, sushi semte pen, ka nasemte uh cih dan a kici e, in kammal zong hoih khol lo, i bil a kha ci ni maw. Tua dan a nasemte ci a kihopih hi in ah. Tua ciang an khawng zong a kibang a kipia lo cih khawng maw. In inn lam a sila la hi sam lo mate, tua bang dinmun tampi tak na tuak kha ci ni. Ahi zongin ah aman haksatna tampi tak na sin, zumvai hi ta leh, hi, green card hi ta leh, senpi pah lo, mite kum khat a senpi ziauziau leh amah pen senpi vet lo cih khawng in haksatna tampi tak tawh. Tua teng a na phut pen, a tua bang a na kipiakkhiat pen, ei teng in ah ci mai ni ei, ei Pasian hehpihna tawh siapa hong huhsa vive hi hang a ci nuam hi kei zaw ing ei. Mate, ama i kipiakkhiatna, a na thuaknate hanga khat le nih in noptuampi hi hang mate. I zumvai ahi na, i green card vai ahi na, tua khit ciang na citizen vai khawng ahi zong, i lanna bek zong siapa pen khatvei phia ong vet lo e. Ama ang gen ahi maw, nop kei le na dong kik leu cin. Li vei cih maw. Kentucky ah ka nupa vua phi in ah, tua le aman ken khatvei phia ong se kai ve. Tua pen siapan zong kei na sia hi in ah, bang hang ken nih vei thum vei phia ong lo in, nang ka tabeh nu a sia siam hi hi se hi ve. A siapa siam hi ve nga, nang khatvei phia ong, ong ci se e maw. In ah, aman pen Kentucky license haksa mahmah ciang ngah vet kei ni teh. Khatvei phia ngah lo ding hi lian. Tua le ahi tun hi, sorry, California a pai ngei ten thei ding hi ve hang. Mawtaw hua lam nga, hua lam vive nga, ei a dan a kithu thei lo e maw. Hua lam vive nga, a lampi teng a pai in hua lam vive nga kithu te hin parallel parking te maw. Tua pen haksa mahmah hi ve. Tua pen thu ciang a, tua pan a kia hing ci ong gen hi a khia e. Hih teng pen koici thu le hang ki-ong in um na hiam ci ka nupa ua, a phi na ngiat ang paipih in a va phi e. Tua le ka lut le ngah ziau ka, vial mahmah la na hih thei vial a. Siapa na, ka cihnopna ong kicua hi lo zaw na, aman na thuak hi nai ciang a, kei a pan baih no khat tak a. Ken Zangkong a la a tui cong na nei mate, a haksa lo khat tak a. Koici on, koici ngaihsut theih na hiam, ka khuak in ban vet lo, koici bang a hih kithu thei ding hiam cih pen, ka ngaihsutna suak thei ngei lo ci e. Tua le, Zangkong a motor license ka phi lai a, tua dan a kisin ahih ciang a, tua hang a hih thei hing ci. Tua khat hi mah ding ngai ve, hih bel motor sin ngei lo ten thei lo mah ne veng ci e. Ka cihnopna, aman na thuak khin, na ke khin, haksatna na sin khin, na phu khin, mate, tua ahih ciang a, kei hong hilh pen, ni khat ni nih hong hilh, tua na leng bangzah ta ka tha dah hiam cih leh, a lai sim nuam lo ka hih ciang a, aman ka gei ang sim. kei tu, kei TV en kawm. Siapa in ah, hoih tak en ve, sim ve ci, aw hi maw, na simsim o, ka phi ciang phi ziau ding ci in ah. Siapa in ka gei pan a lai teng simsim in ken a phi ciang a phi. Hi zen kai ve, tua tawh ong cih khawng. Citizen ka phi zong tua bangmah, siapa in pen, amah pen Pasian hehpihna tawh lawp mahmah in ah, green card na leng zong, aman pen kei green card ka ngah ding lawp cihtak lawp, bang hang lawp lo peuhmah na hiam cin. Tua green card a kine thei lah hi lo a, ken ci e. Tua pen siapa pen khasia liang e. Kei maw green card ka ngah theih nading a bangzah hanciam ci kei. Gen gen ma haksatna teng khawng gen. Tua pan a, kei phi ding tak ciang a, aman tua dan mah a, na lai sim in, lai en in ci e. Ca green card hih ding ciang citizen nei ve maw tua pen. Green card lai a pen, kha thum bang cu tuin a, aman lai na ten khin e. Ken pen, awlmawh vet lo. In, i ngah lo hang zong phamawh lo hi mai ve, bangmah awlmawh nei khol lo. Tua teng tawm in, citizen ka phi leuleu ding ciang, tua bangmah. Kha guk bang cu tuin a hong tensak zen e. Na lai sim in ci ci e, sim peuhmah lo e. Siapa in teng a sim sim question 100 ahi aw, na simna. Lum ding hi leng sim ngangngang, aman sim ngangngang, ken ngai gige. En ka cih nopna, kei a zi ngiat, kei hoih lohna kipholak hi zaw lo in ah. Ei teng a ding a mate, a thu dan in ci lehang, kei zong lai a thei lo i sam lo hi nga mate. Na sim ziau leng, a man ding. Siapa in a lot ngah dong phial a, oi, sorry. Ka gei pan a hong simsim sak in ah. Ei teng khat veivei tak ciang, ka hici ngaihsut, sut kik tak ciang a, citizen phi ding khawng, lai hilh khawng. Na hici lungduaina pen, nang i na pianzia na lungduai zong thu khat hi in ah. Kei mahmah in sim nuam vet lo kai ca a khauh, 100 vei bang na simsimna hang a, na lungduai ei ciang a mi teng tung lungduai hi ni teh. Kei tung nong lungdam ding hi bang cin, ka nih va kiciam muih. In tua dan khawng, na na om hi cih khat maw. A khit ciangin a thuakna ka cih nopna maw. Khangno hun sunga, ama a dinga tetlan ding mate pilna sangpi a sin theih nading om hi napi in ah, tua teng khempeuh nusia in ah, nu le pa a itna, sanggamte a itna, mate innkuan a ding a ngaihsutna in ah, tua pen amah le U Mung bang mate, cini kipia khe ngiat uh, ama teng uh, a vai teng uh nusia, mate nu le pa sanggamte a dinga, a kipiakkhiatna uh pen, tua teng a gah pen, khat khit ciang khat. Mihingte na hi le bel, bang a le, tuate tung pan om hang kithuk lo a le, ahi kei le, tua lai-a tuate, tua zahta a teng tampi ka huh hi ve aw, mate sangkah nading ahi zong, ahi kei le biakinn lam nading khong ahi zong. Cih khong om thei le kilawm ahi ve maw. Iang tuate sanga itna mate, Jesu hong itna mah banga innkuanpihte, u le naute it mate, nu le pate it tua a kipiakkhiatna hangin ah, Pasian in ah, a khangno hun sung haksatna tampi tuak ta se mah le, ei teng tawh hih banga mate, a lungduai zaw ding, hong makai zo zaw dinga Pasian in ah Mosi tungah a piak thupha mah bangin ah siapa tungah hong piaksak hi ding hi cih khat zong gen nuam ing. Siapa phat gawp nuam hi lo in ah ka thugen nop tampi om ahih ciangah tua teng gen masa heng maw. Tua khit ciang kei nuntakna zong gen ngei khin ing in ah, ahi zongin ah lamdang ka sak mahmah leh, kitaihsai ci ni maw, taihsai ci ciang kituak kha mate. In tua pen ka ngaihsutsut khat pen, kei zong tun ka hi cih euau hang. Ka moi deuh lai in ah, Nu Lun Tawng a bang kingkeng zel khat ka hi nong vale. Nu Lun Tawng dan a maw, i mel khawng zong se lo sam lo hi lo dia maw. In ah zong i tha khawng zong na kipia pian ai tam. Ka sang uh khawng ah tan 6, tan 7 ka kah pan kipan a pen, Pasian hehpihna tawh me khawng maw, sang pan a sang pawi khawng ah me ding khawng kitel den e. Hong kitel den kum sim kha 6 ciang khat vei ta hi in ah, ka pa lo hun om lo, ahi hang ka pa in hong phal lo, hong phal lo zel ahih cianga, high school ka kah tak cianga, a pawi taktak ding ciang, tua, a lihcin tung pan paipaisak maw, sang pan a hong kitel den ahih ciang paisak in ah, high school thum pan a, mi nga ta hong kitel in tua sung pa den, tua pan a nga, 30 om ahih ciang 15 sung pan a, nga hong kitel pa leuleu. Tua dan a Pasian in maipha hong pia ci ni. Ahi zonga, a hun taktak ding, ka kidem taktak ding ciang, ka pa in hong phal lo e. Bangbang ahi zongin ah, ei pen Pasian thu um mate. Mi tampi takte mai-ah, no numeite na neih uh mate, na nung uh, na mai uh, na hoihna uh mate, tua bang khawng kilahlah kul lo hi, bang a le, mite muh nading, tua khit ciangin ah na lungsim uh, Pasian thu um na hih man un ah, kikep ding hoih hi, hong ci in ah, ka sanggamte cianga, Akasa lam ahi zong mate a tuamtuam a amau Pasian in thupha pia ci ni maw. In kei pen a tua lama ka sang siapipa ahi zong inah, ka siapinute ahi zong hong sam den inah tua dana pawi khempeuh ka pa lo om lo phial. Inah a Kawl pawi khong na leng a pa kha inah, a hiang inah a Pasian biakna hong paisak kei un cih dana a kingen cih bang. Pasian in maipha hong pia ngiat Kawlte hizah lakah, Kawlte lakah a om hi napi ung inah maipha ngah, tua zong ka gen ciang khat veivei ciang a kiphasak tawh kibang napi hang inah. A hiang Pasian in hih dana bangci ding hia, genkhiat ding hong deih ahi tam. A tunga pen ka gen nop tam kisa maw, at zihziah siapa kiangah zong gen e. Hih teng hi ven ka at dal nga dim. A hiang a zani ciang ka thugen ding khempeuh kilaih lamdandan. Tua teng kilaih ciang mai khat lian bek hi ziau. In lamdang lua maw, i ngaihsutna le mihingte geelna a tuam hi a, mate hong tangtungsak Pasian ahihna pen a lamdang taka hong kilang in, hih teng pen zan nai khat le lang pawltak cianga a lamging banga awt uh hong kiphong inah, khat khit ciang khat hong suak in lungdam kohna ding mate, tua dana lungdam kohna na gen ding hi cih khat hong suak e. In tua hang a i teng ban gen hing cih. Tua pana, dena ka cih dan mah a, Kawlpau khong kisiam zalzal khol nai lo e maw. Inah tua hun tak ciang inah, biakinn ah siapan thei ding, no a dang tam kuaman theihpih lo ding inah. Chindwin Tatana ne ci inah, tua lai-a pen pawlpi lian hi lo maw, Tatana ih cianga mission sepna dan suak ve tua teng pana video bang a na kizaih ngei hi ngei maw, mentami bang a na sem kei. Ka hi cih bang lo maw. Mentami bang a na sem kei hi eng cih maw. Inah tua Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, i pawlpi thubulphuh i Lai Siangtho ahi ve. A lamdandan maw. Tua pen a vekpi a hi inah, Mate lian 28 a neu 16 pan 20 a vekpi ci, tua paih bup maw, tua bup hi inah, tua teng sung teng pen, tua a tamzaw zong thei kha ni inah, na sei un sa khak uh le ci ni Sia Zaw Win maw. Tua hi Kawlte lakah Tatana pi uh a sem den mate Sia Zaw Win. Tua pa inah hong sap hi inah. Tua pen kizaih kei, hua yi u cih khong, Tatana ne khong va pai inah, tapidaw nuntak i cih pen bang hiam ci a, ka nuntakna ngiat tawh lak suak ve, tayuh song, Lai Siangtho zong sim, sorry, Lai Siangtho zong sim, tua khit cianga innkuan khat hi inah, tua pen kei bek a tang suah dan hi inah, tua sung pana ka nu le ka pate ken Pasian thu gen kik, kei Lai Siangtho simna hanga mate nu le pate kikhel cih khat hi inah, zong tamtel nawn keng, tan 6 ka hiam, tan 7 ka hiam hing, inah nungak no maw. Tua bang dana Pasian inah a lamdangpi taka hong zat ci ding ka hiam maw. Kei hihna hi lo mate, i sungah Pasian Kha Siangtho hong teng ahihnak le ei ki-ap sese hi lo napi inah Pasian in a hun khat ciang hong hei lengleng. Mate Pasian in ama hun sak khat ciang inah hong hei lengleng ahihna pen kei nuntakna sungah, tua dan inah kipiakkhiatna ahi zongin, sepnopna ahi zongin, i lungsim takpi tawh mate, mite mai-ah kiphatsakna pa lo ding maw, kiletsakna pa lo ding, i lungsim takpi tawh i sep ahihnak le mi khempeuh ngaihsutna banga khat le khat i ngaihsutna kibang lo ahih cianga, khat a dinga hoih mahmah napi in khat a dinga nasia thei mate, kitelkhial thei. Tua dan na leng dongah tuate pawl pen nuntakna tawh lak ding cih dana hong hilh inah, kampau dan cih khawng mate, tua khit ciang nu le pate tawh kizop dan cih khawng hilh in, tua teng pen a tayuh sawng kei ka hi nong ve maw. Hi inah, tua pan inah ka gen nop, kei thu pen siapa sang Sia Cin Cin in tel zaw ding hi leuleu ahi ve. Bang hang hiam cih leh siapan bel phone khawng pan ahi kei leh phone zong tam nai lo ci ni maw. In Sia Cin Cin bang hi leh amah, kei khangno makai siapa amah pen tan 4, tan 5 nai dia Sia Cin Cin. Tan kua hi ta maw. Inah Sia Cin Cin pen khangno zong kihel nai lo hi lai ve, kei khangno makai siapa. A U Khaite ciang khangno sung kihel pian ta maw. Inah tua lai khong ka cihnopna, ko a u tawh teng ka hih zenzen uh hang Sia Cin Cin te, Pa Khaite mate, tua ten kei dan, kei ka kipiakkhiat dan, kei nuntakna tuang tel zaw ding uh hi ci ka gen nopna hi. Kei hoih ing hi lo zaw inah, mihing khempeuh mate i sepna khat peuhpeuh pen i gen tak ciang a vala ka gen leh bel hoih het lo ding ahi ve maw. Ka hih zah ka gen lohna leng zong khat veivei ciang a kiphasak tawh kibang e. Tua khat zong gen nuam hang ei maw. Ina khangno sung khawngah kihel tak ciangin ah nunga khangnote i a gen uh mate, nih le thum i a gen ka zak dan mah. Khangno makai cih khawng, khangno sungah kihel cih khawng, pawlkhat in zong ei nasep khawng phawk kha het lo mate, lungdam zong hong kiko se lo. Ina zong kuaman zong hong awlmawh het lo. Dena cih dan ma, tangmangpu cih dan ma, nin kiak khawng hi zong, kuangsawp khawng ahi zong, mi sep nop loh teng, i sepsep teng mah. Kei bang tun nunga Zangkong ka va ciah uh ciang, khangnoten kuaman hong thei lo e. Nupi papiten it cih tak hong it, siapa ban lamdang sa e. Ka nu gual, ka pi gual teng viven hong it. Bang hang hiam cih leh, hua hun lai-a khangno sungah Pasian a dingah i kipiakkhiatna i gen kul lo maw? I nuntakna tawh bangci sep, i nuntakna tawh bangci lah, tua pen a thupina, i kipiakkhiatna. Kei bang kipiakkhiatna sung bang gen nuam lai ka hiam cih leh, kei bang pen tua banga ka kipiakkhiat theih nadinga ka sangkah computer, England te a computer college a kah kai ve maw? Tua pen ka pa ngiat inah na sang khawl inla, khangno nasepna sungah sem in hong ci e. Kei kha sia lua e maw, tungah ka khawl ding haksa sa mahmah e. Tua lai-a pen Sia Cin Cin in thei in cin teng GZ ah KMD te ah maw, England te tawh kizom hinah. Kah kei, dollar tawh kikah hi lai. Tua khempeuh hong khawlsak e, hong khawlsak inah. Tua sanginah Pasian nasep pen manpha zaw hi. Mite inah hong teel hi loin Pasian in hong phal ahi, mite in hong teel hi. Ahi zongin Pasian in phalna hong pia kei leh nang hih pen sem lo, sem thei lo ding na hih maninah na sang khawl inla Pasian nasepna kihel in ci. Tua dana ka kihel khak mana nu le pa thu ka manna khatna, haksa sa pipi a thumang, thumang mahmah ing hi tuan lo ahi maw? Haksa i sak pipi mah thu i man pen a gah khat khit ciang khat mate, tua zawh tun kum 30 bang, kum 20 val bang hita. Tua tak cianga ken tua ciang damdama mate, tua lai-a mate, tampi hi lo napi in i kipiakkhiatna haksa sa pipi a i sepkhiatna haksa sa pipi a mate, pilna i sinna khat nusia a Pasian a ding i sepna mi nong theihpih lo hang, hong thei gige khat in na ciamtehteh e mate. Ina tua thupha pen khat khit ciang khat kisang ahihna tua khat gen nuam ing. Lungdam kohna le kipiakkhiatna i manphatna tua tomci khat ka cin inah a gen nuam hi ing ci. Tua cianginah US ka tun tak uh cianginah 2004 ci leng maw, tua lai-a a suak pan tampi tak om hinah, lunga khangnote tawh ka kiciam mui uh leh. Inah 25 ni gen ngei khin ing inah, ka nu, ka nih vua ka lawmnu khat tawh Khalkhate hinah, ko, ka Pa Khai tawh maw, Zo Bawi pa tawh, tua khit ciang siapa naupa tawh ko pen lungdam bawl sim dinga Fort Wayne pai inah, ka ciah lam uh ciangah snow pen pi khat phial phai ve. Tua ka kileh, Christmas bawl nuam taka zo khin, Sia Abraham nung kum 10 hiam khat ang nusia maw, Sia Abraham te kiangah hinah, tua pana ka ciah uh ciang uh a motor accident inah, tua pen lamdang ka sak mahmahna khat hi, mikangte a thupit dan maw. In bangzah cianga hong don uh hiam cih leh, snow sah luai ciang motor pai vet luai ve. Tua nupa khat pen ui nei inah, a ui uh pen a nungah koih inah, amau tegel a tu hin. Kei le ka lawmnu hong tusak lian e, a motor buk sung vua, amau khua dam ling kei lianga a puang ngak e, emergency motor hong tun dong maw. Motor la kikaito thei nai lo ei cianga, tua pen, tuate nupan tuilum hong pia uh cih khawng, a motor sungah hong tusak uh. Siapa bang a tutna hong om luai cianga, U Khup teng tun tak cianga, amau ka nung vua hong pai uh ei cianga, tua sungah siapa tu cih bang, kei le ka lawmnu pen tua amau motor sung tusak inah, nek theih ding khawng hong pia uh. A kithei ngei hi lo, a kimu ngei hi lo mate, a lamdang dan. Itna tua banga hong nei uh. Amau khuasik thuaka pua om e. Nai khat zong kimu ngei hi lo hi ve hang mate, kipiakkhiatna thupitna ka cinopna hi maw, i kitheih ngei peuhmah ahi zenzen lo hanginah, ei mi gam mi lei a tung mate, ei zong ahi thei luai ve maw, i nuntakna sung i sep theih luatnate ahihna. Tun kei bang pen, tua pan kipana ka lungsim sung bang om hiam cih leh, khutdon ngen ka muh nak leh pe khat, ai kei leh pe nga, pe hamtang ding. Tua pen kei i ngaihsutna maw. In tua pan kipana khutdon ngen ka muh nak leh neih man neih loh man hi lo. Amau bang hang khutdon ngen piang. Tun gen le hang, stock khawng zong hi thei maw. Tampi tak lanbi a tun nau pen. Tua khit cianga insurance zuakte maw, life insurance zuakte zong hi thei maw. Bang hang hiam cih leh tua kong gen nopna pen nung deuh inah, nung deuh hi kei, tuma kum 3 lai khawng inah, Robert a kici khat pa, tua pa pen amah million na suak khinsa hi ve. Ahi hanga aman hih life insurance te a zuakna pana bem, homeless phial tung. Ahi hanga Pasian hehpihna tawh amah pen hih lamah khang ahih cianga kum 7 kum 8 a phak khawnga US tung ahih cianga tua pen ahi lamte tawh lawm le gual na hau ahih cianga tua teng tawh banga le amah le amah nuntak kik theih nadinga maw, na khong sem kik. Mihau mahmah hi khin ahi ve maw, million na suak khinsa. Tua pen bem, hi lo lai, minus hi suk lai. Tua nuntakna pana a kipan kik khin tun pen ama zong ahi ciang khat tung kik ta, ama kurai inah teci a pan ci mai ni, a gen ci ni maw, a gen khiat khat. Tua khat ong gen pak nuam ing. Inah bang hanga US te haksa uh a mate, mikangte haksa uh a i zong a thadah man zong nam thei ve mate, a cimawh nu le pa i pattahna sung pan na na khang lo kha a mate, Pasian na thei lo a lam a pial kha zong hi thei. In ahi zong inah tuate ka muh tak ciang inah ei pen gambela a pai mate, i ci i sa i ngiat en le hang pen ei pen i gam limlimah mi simmawh, mi nenniam. Bangzah ka pa nah ka neu lai thuhilh khat pen bang om hiam cih leh tua hong hawm sawn nuam mahmah ing. Kawlte sangin ah a zah 10 bang na pil zawk kei uh leh, amau sang a zah 10 bang peuhmah na khuak uh, na mit uh, na khut na khe uh mate, lian zaw ding, manlang zaw ding. Amau sangin ah na ta zawk limlim kei uh leh pen amau pha ngei lo ding. Amau sang na ta zawk uh leh bek amau tawh kikimang mu pan hi ci-in ka pa'n thuhilh den e. Tua hi cianga mi tawh na kikhol uh leh lungsim sia nei lo ding. Tua khit ciangin amau sang, mi nampite sang na ta zawk nading un hanciam ngiat ding ci-in tua pen hong thuhilh ngiat ahih manin ah khangnote tamzaw in ah i lak theih leh ei mi gam mi lei ah a om i hih manin kinenniam kei ding, i lungsim neusak gawp ding hi lo zaw in ah mate, i lungsim neusak ding hi lo in ah, i lungsim i letsak kawm mah in ah mite simmawh lo ding. Mi gam a om i hih ciang amaute en bangci huh theih ding, ei hangin ah bang noptuamna pia thei ding. En mi namdangte, mi hi, mikangte hi zong, mivomte hi zong, mivomte bangci le hang ei sang a khang tampi taka amau pen US a mun a na lak khin uh. Ei pen zan mah mi mate, khang khatna hi pan lai, khang nihna zong hi nai lo. Tua hi tak cianga tampi tak hanciam a i kipiakkhiat ding i lawm i gualte Pasian phawk lo. Tun nung in ah tampi in mu kha ni, Sia T L Mungbawi interview pa na thei kha uh hia? Nai 3 bang interview mate, tua bang thupi mahmah maw, a zi in ah a pasal hanga Pasian mu. Amau pen broken family ci-in ah, amah pen single mom tawh om maw, a nu bek tawh om hi in ah. Tua pen mite ki-itna, khat le khat ki-itna cih leh Pasian hong itna cih pen ka pasal tawh ka kiten ciangin ah Pasian hong itna le mite hih bang na ki-itna uh thei kha ka hih manin kei a dingin ah leitung pen manpha mahmah hi ci-in gen e maw. Tua pen tha na ngah mahmah ing maw ken zong. In ah tua khit ciangin ah a hih theih nak leh, denai cih dan mah, mikang i lawmte zong a lungsim a sia hi leh zong Pasian thu i genpih theih zah genpih ding, tua pen i kipiakkhiatna nam khat mah hi ci-in ah zong gen nuam hang. Tua ciangin ah khat lai-ah Khalkhate hih tengah Tangkap Mungte, Palian Goliante in zong thei un ci-in ah, nidangin ah 161 ah mate, Dekte khong ahi zong, Khalkhate khong ahi zong a om lai uh pen a ko zong a hau hi tuan lo. Kei bang nai khat, kha khat bup ka khasum 1600 zong pha lo lai ve tua lai-a. Tax hong kidok khin leh 1200 khawng bek ahi ve ka khasum pen. In ah tua lai-a ko sung pan khasum tam pen kua hiam cih leh, hih tengah Tangkap Mung ahi ve. Amah pen an sai a sem, mawtaw hoih pen tuang hi lian. Ko dang khempeuh pen amah za mawtaw nei lei ngam om lo mate. In ah Palian bang pen sep bing tawh snow lak a pai den hi mai. In ah ko pen haksa mahmah, ka kigenkhiat loh uh hanga amau lah ko a nei ding hong um khinkhian. Ko lah siapa tawh tau hialhial. A hiang kigenkhia lo e, bang hang genkhia lo. I naute bang hi ven. En i haksatna khempeuh genkhia leng amau a lungsim thanem ding. Mate, tua khit ciang a nu a pa a sanggamte uh a huh a panpih, piakkhiatna tawh mate, lungsim tha tawh, sum tha tawh a ente uh ken gen thei den. Kap Mung, Golian, Kim Thang, Cin Pu pen a u pen vive, hin inn lam en vive uh hi in ah, ei haksatna va genin tua kisam hang ei, hong leitawi vo va ci lailai le hang. A lai, i siapate nasia kei sam ei. Hih ciang lawmlawm mate, hong ci lo ding kici thei lo maw. Tua hi ciang haksa mahmah napi ungin ip taitai zel e maw, cil lum tawh valh suk zel khat veivei ciang. kitawng dekdek maw, kigau simsim pian maw, cih khawng zong om. In gas man ding ka neih loh hun uh zong a om lua hi ve. In tu khawng a ten gas man nei lo cin gen leng bel um lo ding na hi ve ua maw. In tua dan khawng a kihaksa mahmah hi na. Tua lai khawng a pen Khalkhate khawng, Kayinte khawng, Yakhainte khawng mate va huh kei in. A ko teng zong ahi thilthel hi ve ung aw. Pasian in ah tua dan a mite tung itna mate ka vekpi vua a nuamsa kei zong hi tuan lo. Ko teng mah mawtaw khat a ta lo, a ta lo teng set beng teng pai hi lai. Home cell khawng va bawlpih. Ka ngaihsut ciang bel, tun ka ngaihsut kik ciang, hai vai tak hang ei mate lengleng a ci. Cih khawng ngaihsun kik kik ing maw. Tua ciangah pek khat zong leplawhna hi lo. Nitak hileh nai 4 sat peuh le ka nasepna pan ciah in ah, siapa zong a nasepna pan a tua pai in, a dekte hi e, Yakhainte hi e, hi lo. Zi pai ding teng va zawn, va paipih kei. Kuama piak lo, antang ha sathau tawi khat zong kipia hi kei ve aw. Nuam kisa lel hi lai ve aw, lamdan dan maw. In tua pen lungdam a, sia ka rawt, ci zu ve no, a cih bek na leng pen i lungdam mai e. Tua ciangah en pen Pasian nasepna tuat ngiat i ciangah nuamsa. In tua mahmah zong tua hun lai ka hi ci ngaihsut kik ciang, hai vai mahmah napi in ahi zongin a nuamsa mahmah ing cih phawk kik kik ing maw. Mi i tam ciang bel tua dante pawl om nawn lo e. In cih khawng ka phawk teng gen gawp hi nge. In khangnote a ding mate mi i huh ding, i neih loh pipi sung mah pan i huh ding cih a gen nuam lua hi ngei maw. Tua khit ciangin ah khangnote in pen bang pawlpi a ding ahi zong, mite a ding ahi zongin ah bang kipia thei hiam cih leh, dena tangmang pun gen khin, i thatang, i hun, hun pen manpha mahmah hi. Tua sung mah in ah Pasian nasepna, biakinn hahna ah, ahih kei leh vai khat peuhpeuh ah, pawlpi vai khat peuhpeuh ah mate, hihna khempeuh ah, i pawlpi mawtawte hahna bek na lengah hun i piak kul, i thatang i piak kul. Mate sum le pai hi masa lo, khangnote a ding pen i thahatna, khangno sung i thahatna pen bang hiam cih leh, sum le pai pen i nu i paten zong hi lel. Ei sum le pai tawh, US a sum le pai tawh buai luat nang om lo, tate a ding pan, khangnote a ding panin ah. I nek le dawn ci leng la kumpite nong pia mate. Nik le puan hi leh i nute kiang i kisap le kingen. Tua ciangin ah inn lam dan ah baska sap kibei. Mate, i nai lap kei kha ni ci om peuhmah lo hi ciangah, khat zawn le hang, biakinn a vai nei hi leh kipai thei. Tua pen na thatang uh a manphat dan. Pasian a ding na kipiakkhiatna uh, na kipiakkhiatna zahzah uh Pasian in lungduaina hong pia ding hi ei. Maipha hong pia ding hi lai. Thupha hong pia ding, pilna hong pia ding. Leitung hauhna, nopna, minthanna na leng ngah ding hi lai. Bang hanga mite nong thei, tua hun lai-a, tua na khangno lai vua, na kipiakna uh, na sepkhiatna uh, na thatangte uh tu zawh kum 10, kum 20 tak ciangin ah, mite in Allah hi nu hi pa. Tua lai-a a tua ci nu ahi ve, a tua ci pa ahi ve, mi citak pa ahi ve, mi citak nu ahi ve, hong kici ding. Tua pen sum tawh lei thei lo hi ei guai. Mate Pasian bekin hong pia thei. Mi nong khakkhak ding ahi ve i thupha. Maw, mi nong khaktan thei. Na khat peuhpeuh le hong kikhak e maw. Kihaza thei. Bang hanga thupha sangte kihaza. Bang hanga thupha sangte thupha kikhaktan nuam. Ahi hang kikhaktan zo lo. Tunga pan ciamteh hi ven. Aina, i tunga pan na ciamteh den ahih manin ah, mihing lam pan ahih leh, hih nu leltak, hih pa leltak, hong kici kha ding ahi ve. Ahi hang, nang na khangno lai-in, mate Pasian a dingin ah, na hun bangzah pia a. Pasian a dingin ah, na lungsim takpi tawh bang na sem a. Mate, la i sakna zong hi ei. Thu i ngetna zong hi ei. Nasepna khempeuh ah music tuma kipan mate. Hih theihna khempeuh ah Pasian a dinga na hihna uh, sanga Pasian na nasepna uh, na thatang uh, na hun uh, a manphatna le tuate pen na nuntakna sung vua. Mite nong mu kei e, ka nu ka pa nong mu kei e, tua khong kei hih sese kul kei, hih ni in mu kan phei ziau leng kingah. I cih lai teng bel Pasian thupha tawh i kigamlat ding lam phawk lianlian le hang. Sem lo kiom ngam lo. Mate na hoih sem hamtang ding. Tua khit ciangin ah mi khat khem ziau leng baih luai ve maw. Ahi hang tua i khem sangin, na khem ding sangin ah Pasian deihna bang hiam ci-in ah, na khat peuhpeuh thu um mi le Pasian Kha Siangtho deihna bang a gamta taktak mite in ah na khat a sepkhialh ciang kisuanna nei. I lungsim sung kisuanna nei lo a kiphatsakna in mun hong lak lai le bel tua pen a piangthak taktak nai lo hi ding hi ve. I sang siam na guai a khauh lo kha hia. Kha Siangtho in mun hong la nai lo hi zaw ding hi maw. Kha kiphatsakna cih pen mi khempeuh tungah om. Kei in zong nei e. Mate, nang zong nei e. I vekpi a mi khempeuh in kiphatsakna nei. Ahi zongin ah, tua i kiphatsaknate sangin ah, Kha Siangtho in mun hong la zaw in, tua in ah i paukhiat ding i heh mahmahna khat na leng hong thuak zosak. Mate, hong nuammawhsak, gentehna in paukhial vat. Ala, ka lungnuam kei sam ei, i cih theih zong Pasian Kha Siangtho in ei hong ompih ahih mana, Kha Siangtho deihna banga nungta, mate, Pasian in i sungah hong nungta takpi, hong sem takpi ahih mana, tua bang kisikna le kisuanna nei, na khat semkhial kisuang thei kei le, i kisuan theih kei leh, mi tampi tak i nek theih loh khat sem a i kisuan theih kei leh, tua pen thu um i hihna, i nuntakna in hong lak lo hong hi mawk ding hi. Tua ahih manin ah tua khat khangnote na mate i nuntakna sungah i cin ding. Pasian thupha sanna lampi a hoih mahmah ahihna, thatang hunte pen a manphat mahmahna tua khat a kihawmsawn hi ni. Tua khit ciangin ah ka pa kammal khat ci leuleu ni ei guai. Hih pen ciapteh huai ka sak mana kong gen hi na. Bang a le, mi gensiat khawng, ka Facebook ah suaksak kai ve maw. Mi gensiat, mi hawmthawh khawng, hong kinak hawmthawh lua mate, hong kigensia lua. I zak tanga hong gensia na leng om thei. Aina, i tuak kha ngei na leh, i lawmte ngiat in zong gensia thei. Na tuak kha uh hiam? I naseppihte in zong gensia thei hi lai. Mate, hong gensia ziahziah. En la za kik gige. Amau la thei lo. A hiang en pen kivawh kei in lungkham kei. Tua dan tak ciangin ah bang, i lungsim sung i hong gengente i maitangah i muh ciang nop het lo ai ve maw, kihopih zo het lo. Ahi hangin ah bang tawh tha ngah mahmah ka hiam cih leh, ka pa in ah bang sipling mah ci hang mate guai, hi dan a nen le hang sipling pen a cialcial a om ven maw, i lupnate zong, muiate zong mate siplingte. Tuate pen deihtak nen leu cin ci. Mihing khat nuntakna tua tawh kibang hi ci. Mi nong nen niam semsem ding, mi nong gensia semsem ding, na hihna khempeuh hong ki-encik ahih leh, hong kikhah tak ciang sangpi na tuntoh nading, Pasian thupha na san nading hi ci. Tua in ah kei bang ka nuntakna sungah maw, ka thanem mahmah hun tak ciang tua in tha hong pia maw. In tamvei ka genkhiat ngei het lo hi na, sipiling tawh kibang nuntakna i hih theih ding maw. Mi hong gen ciang tuan pheupheu, tuan semsem zaw hi lai ve, sang dian toh banah a kal tamzaw, a hat zaw mate. I kalsuanna khempeuh ah sipiling bangin nungta hi lehang, mi hong gen ding, hong gensia ding, hong kinenniam ding, tua tak ciangin ei pen khauh semsem, khauh semsem, a sungah tha khauh semsem mate, tua tawh lengkhia semsem. Tua pen ka pa kammal hoih ka sak mahmah khat ahih manin ah, tua zong genkhia nuam lai ing cih gen nuam ing. Tua khit ciangin ah ka tawpna lamah ci ni ei. Kum 18 a pha nai lo mate, i tate, i naute, nu le pate, hih tengah zong nu le pa tampi om hi ciangin ah, tuate in ah naute kum 18 a pha nai lote pen kamphen in zang kei ni cih hong thum ing. Bang hang hiam cih leh, tunai pen khangno tawh kisai pawlkhat ka leihla uh ciangin ah, ka leihla tak uh ciangin ah, siapan zong leihla, ante ken zong leihla ing. Tua ka leihla tak ciangin ah bang om hiam cih leh, ei mi sungah tampi tak lungkiatna lut ta maw? Bang hang lungkiatna hong lut mawk hiam? Tua pen a thu a kikankan tak ciangin ah, nu le pate in ah amau haksatna khempeuh a tate tung gen. A tate tung a gen loh hanga appointment paipih. Aina, appointment pai, bang a le, nu in ama haksatna, pa in a haksatna, mate, a tate kamphena zang ahih tak cianga, naupangte innocent cihna, amau i sianthona, lungsim khangno lungsim, Kawlte pau le phiusin taw, mate, seihna lo, tua pen a sat zan hi hang ci hi. Naupangte kum 18 nuaisiah pen a lungsim uh, Kawlte pau leuleu leng a tisauh lai maw, 18 nuaisiah pen naupang ahih manin ah, a lungsim uh pen a taw a khet theih nadingin ah, a kip theih, a zung kip nading un ah, Pasian thu ahi zong, thu hoih thu manpha ahi zong muammuam ding bek hi in ah, tua banga kamphena i zat tak ciangin ah, nu le pate in, ahi zong, ei kiangah bang hileh themkhat sangkahte pen kamphena kizang pahpah mate, tua i zat pahpah khak het loh ding. Nu le pate sung pan a pau thei zaw deuh, ahih kei leh i ute ahi zong, siate ahi zong, mate, tun siate bang a om ahi zong, ahih kei leh kum 18 cing khinsate cih bang, tua dan i zat ding bek hi ci-in ah, kigen nuam hang. Ken kong gen ciangin ah, nu e, nang kua kamphen zang nei a cih khong kici kha thei maitak maw. Ka cihnopna, kihuh zo den kei mah hang. Ahi zongin ah, naupangte kamphena sang khong ahi zong, tua khit ciangin ah appointment khong ahi zong, i paipih ziauziau pen a lungsim sung vuah khamuanna a tamzaw kiam hi ci. Amau i muh nading maw, a kalsuan nading uh a tamzaw kiam in ah, a lungsim confidence a neihna uh tampi tak kiamsak hi ci. Nu le paten tate pen kamphen a zat loh ding, kum 18 nuaisiah zat loh ding, tua pen hih sung mun panin ah ong thum ing e, guai, ong thum ing ci ni maw. In ah tate i lungsim, tate i ngaihsutna a picin theih nadingin ah thuhoih thumanpha le Pasian thu bek genpih ding hang a, kamphenna, appointment paina, a diakdiak bang appointment paina khawng a mate, nute damlohna khawng, pate damlohna khawng, tua khit ciangin ah vai khat peuhpeuh interview khawng mate a om tak ciangin ah, ci mai nin la, hih pan gen mai nin la, food stamp appointment khawng zong khat veivei ciang naupangte kizang, kihosak ziauziau e maw. Tua dante pawl zong nak kidophuai mahmah hi ci maw. A lungsim sungah naupangten pen ka nu ka pate un ah ong nuntakpih zo hi, cia khamuanna a neih ding khempeuh uh pen nu le pateng muang nawn lo. Bang hang muang nawn lo? Ka nu le ka pate hih kumpi huhna nene mate, hih kumpi huhna bek lamen a a nungta uh hiam ci-in ah a lungsim uh khamuanna a neih ding zah un ah nei lo. Tua khit ciang i phawkpih khak het loh, mi bah sayate na hih zenzen loh hangin ah sangah i tate pen mi mai-ah na maineu mahmah khin uh hi. Bang hang hiam cih leh i vun kibang lo mate, i ngaihsutna kibang lo, a IQ ngiat uh kikim lo. Tua hi tak ciangah mi simmawhna, mi nenniamna pen i gen loh hang tampi thuak khin lua. Tua hi ciang nu le pate na ei haksatna, ei food stamp vai mate, ei Medicaid vaite i tate theisak sese loin a lem lampi om nak leh ong huh thei dingte mate, kum 18 sang a tamzawte, tuate kiangah huhna ngen zaw in ah kalsuan zaw lehang i tate i lungsim sianthona pen susia kei ni cih ong thum nuam le ong pulak nuam ing ci ong gen nuam ing. In ah phot zawzen, tua teng gen in ah tun Lai Siangtho sim ding hi pan. Nung nipi a siapa i Lai Siangtho simna mah hi in ah zing ciang zong Sunday school ten ah a sim ding pen mah uh hi cih maw. Luka a lian 6 a neu 38na, midangte tungah pia un. Dena i gen teng mate, piak ding, huh ding hi ngiat ei guai, i thatang pia ding mate, i hun pia ding, tua banah i piakkhiat ngiat ding. Tua khit ciangin ah tua hileh Pasian in note tungah zong hong pia ding hi ci. Pasian in hong piak ding pen en khat veivei ciang kingak lah. A hiang Pasian in hong nak piak lua. Mi i huh le maw, i huhte tung pan kingah lo mate. A hiang kei bang tua sungah khat gen pak nuam lai ing ei, nai kua bang sat kei ta. Ka nasepna uh, siapa tawh ka sepna uh, hih pan hih pa mah sia, i teng a tang kap mung in zong sem ngei in ah, ration rack a ka pu te un ah huh cih tang hong huh uh, bangzah tang huh hiam cih leh ka nu hi ta leh, ka teekte hi ta leh hong paina khempeuh hong sik. Bek tham lo in ah inn ka lak tak uh ciang in ah inn nuai ka bawl nang uh sum kinei lo ahih ciang a, ka pu un ah a mite hong semsak, ko nai tha bek pia. Tua zah ta. Bang hang a tua bang a hong it thei hiam cih leh i lungsim siangtho hong sa. Tua ciangin ah siapa hong pai nak leh nupi le naupang hong paipih den in ah, sun a nasep hong huh ciang a, mawtaw dimdim a hong paipih in ah, tua naupang teng pen hong ngak in ah, tun pen Tulsa khawng mun dang khawng a om ta ci ni maw. In ah tua pen ka nasepna mai a an nekna min tua teng a tu lingleng uh in ah, siapa in tua kal ah an khawng huansak, nin khawng buaksak samsam cih dan. Tua dan a hong huh zel pen ka boss te hong mu e. Tua ciang a ni khat tak ciang dong, no nupa bang hiam na sep uh? Bang hangin ah no nupa hi napi uh cin, naupang le nupi khawng tawh mawtaw dimdim a mi ten den na hi uh hiam ci e. Lamdang sa mahmah e. Na nupa kikal uh a tua bang pen buai lo na hi uh hiam a ci ai ve amau muhna. Amau dan hi leh ko ta nei nai lo mawk kai ciang vaw, ahi thei lo ding thu. Mate, in tua pen gen in ah siapa tawh, hih pen ko pek khat zong la lo, ka hih theihna zah vua huh ngiat, ko nasep tuak sem. Tua kikal sung ah ka lawmpan tua bang a mate, Pasian a ding, Pasian nasepna a ngaihsun ngiat a, ka mipihte uh siam pen hi lo, huh zo den ung hi lo, ka hih theihna zahzah uh tawh ka panpihna uh hi cin tua dan a ka gen uh ciang, i cih tak a hong it uh hi lel. Ka cihnopna, mi i huhte tung pan pek khat zong kingah kei khan ci ei. I ngah phial zongin ah tua tawh bei ding ahi ve in ah, amau hong thuk kik leh Pasian in hong piak ding om lo ding hi ven. Ahi na le, tua hi ciang a, tua dan a i sep teng pen, a gas nidang a ciamnuih cih tak a kigen mate, siapa mawtaw tui a kithun hi lopi a cih dan a maw. Tua dan a khat veivei tak ciang i gas man nading na leng haksa, nupa khawng kingau gugu thei maw, kitawng thei zel. Tua zong pen mi i vei luat man hi in ah, mi innkuan khat Ei in pate bek in ah innkuan khat in ah i innkuan vai khempeuh kizo lo. Siapa bek in koici banga pawlpi mi khempeuh vai hong sik zo ding? Mate, bang khuak in zo ding? Ahi na, ei innkuan khat bek a ding na leng haksa i hih leh. Siapan pawlpi mi khempeuh in tun i siate thum le li tawh baih tuan lo e maw. Mi Pasian hehpihna tawh 300 val pha ta. Tua khuak pen kigen siasia, kigen siasia. Mate, gen, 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 gen. Nuam kisa lua. Gen siat ding lampang ahih leh bel kei a kipan a dang kinal lua. Ahi hang hong kigen ding a i cih dan mah, spring dan a mate, hong kinen semsem leh i tuan nading, i thupha ding pen i sepnate tung pan kingah lo in ah, i vawhna mun pan en ki-at lo in ah, Pasian in a mun dang pan thupha hong pia ahihna, i piakkhiat luat ding ahihnate a gen nuam lua hi ing cih maw. Bang hang hiam cih leh midangte in na piakna uh tawh kizui in a henen a tahtah a dimlet in Pasian in note tungah hong pia ding hi a ci hi ci. A henhen a tahtah thupha i san ciang kidal thei lo. In tua mahmah tha ka ngahna hi maw. Khangnote in na nuntakna sung vuah mite nawlkhinna, mite gensiatna, mate, mite pampaihna na thuak hun om mante, na lungsim neu hun om mante, na dam loh hun ciang om mante, ahi hang tuate mitsuan lo zaw in ah Pasian deihna bangin ah mite na huh theih nading na thatang na hunte pia inla, semkhia inla, sin inla, hanciam lecin Pasian thuphate a henhen a tahtah cih mah bangin ah i nuntakna sungah hong kikhaktan zo lo thupha, i nung pan hong kikhak ding, i pang pan hong kikhak ding, i mai pan hong kikhak ding. Ahi hang hong pia ding i Pa pen tunglam pan ahih ciangin tunglam pan hong khiat veve ding. Tua ahihna mate, kei nuntakna ngiat ah zong tua in ah tha hong pia zel ahihna pen hong gen nuam ing ei. Tuni pen tua teng ci ning la la. In ah ka gen teng zong na san thei om leh lah, na nuntakna sung vuah khangnote hi zong, nupi papite hi zong in ah hong na zuihsak un la. Tua ciangin ah dena cih mah bang kum 18 nuaisiah peuhmah kamphen in hong zatsak nawn kei un la. Mate, a pang kamphen thei a dangte zong zaw ni cih hong thum nuam ing. Tua ciangin ah ka than ngah mahmah khat hi in ah, la pen Pa Lian Go Lian huhna ka nget hi in ah, aman hong makaihsak leh hi in ah, VC Mang la denin zong mate kong lut phet un kihong kei in ah, hoihsa mahmah ing. Hih in ah tuni a i gen teng tawh zong kisai khin lo napi in ah, ahi zongin ah, simlei tual mim bang ka pian lim, sap min mel zong nei lo, tup zong nei lo, Sianmang melma in hih hang Topa thupha tawh nau bangin ka sen lian, ka tunnu itna, Sianmang itna phawk thei ing a cih pen hoih mahmah mate, a vekpi a hong simsuk lang zong tam dendan in ah, a mal ngiat tawh sakawm hiathiat lehang i nuntakna sungah Pasian Kha Siangtho in mun hong lak khin takpi mite a lamdang in ah Topa in ah hong lawng ngiat hen la. Tua khit ciangin ah mate tawpna maw, thu ngen khawm ngeingai, ki-ap khawm ngeingai leng ut ing. Bang hang hiam cih leh hih sungah i sih hun ding kithei lo mate. Bang hun ciang si ding, tun kiho siausiau i ve maw. Dam kei, kiho kei. Ahi hang den mah ciang bang ci ding i kitheih lohpi mate. I nupa kikal khawng, i tate tawh kikal khawng i hehna pen themkhat hi napi in paukhia lehang a bei ding tawh kibang bei peuhmah lo mate, i hehna hoh so zaw lai thei. Tuate sangin ah Pasian itna tawh kalsuan hi lehang. Hih tengah hoih ka sak phadiak khat sim veve ning in la. Khatvei ni ciang ka lei nunna mualah hong liamsan dinga, hankhuk sungah sambang zal hun ciang, khamuangsa le lungmuangsa in Topa aw, na khalim sungah laktoh ni ciang Topa aw hong mangngilh ken ci. I nuntakna sungah ci phapha lehang mate, i sih hun tak ciangin ah Pasian in laktoh ni tak ciang hong lak ding i ut, i lunggulh mah bangin ah, i nuntakna ngiat ah zong mi a man nei nuntakna tawh nungta lehang khamuan lohna hong om lo mate. Mite a ding semkhia lehang i khamuan lohna hong om lo ahihna, mite huh in ah, piakhia in ah, kipiakhia in i thatang, i neihsa, i hunte piakhia hi lehang, hihte khempeuh pen lam et-etna hi nawn lo in ah a sang ngiat ding i hihna tua khat pen ka lungsim sungah thakin phawk zaw ka hih manin ah, hih teng tawh kihanthawn leh tha ngah mahmah hi zaw ing cih maw. Tua teng kei tha ngahna teng hawm sawn hi ing cih gen nuam ing ei. Pa Lian in hehpihna tawh la hong makaihsak nadingin ah Jesu min tawh sam hang ei.